Batuk nggak sembuh-sembuh. Berminggu-minggu. Udah minum obat macem-macem nggak sembuh-sembuh. Sembuh, masuk sekolah, sakit lagi. Batuk lagi. Memang batuknya lama-lama sekarang ini ya agak sedikit bandel. Karena apa? Karena kemungkinan besar adalah penyebabnya adalah virus. Dan kalau virus itu khas banget cirinya, gampang menular, ya kan? Dan sembuhnya lama, nggak ada obatnya virus itu, ya kan? Karena bukan antibiotik kalau virus, ya kan? Jadi obatnya apa? Ya jangan lupa istirahat yang cukup. Vitamin tidak bisa menggantikan antibodi. Antibodi itu dibentuk dari makanan yang adekuat, lingkungan yang sehat, setelah istirahat yang cukup. Ya, vitamin boleh, tapi nggak boleh menggantikan semua itu gitu. Lingkungan, asap rokok, asap dapur, asap kendaraan, protokol kesehatan jangan lupa. Cuaca sekarang ini virus lagi berkembang biak dengan subur-suburnya. Ayo dijaga baik-baik, saling jaga. Komunikasi dengan pihak sekolah. Jangan sampai protokol kesehatannya kendor. Oke? Salam sehat. Kalau lagi sakit, jangan langsung minum obat. Herbal sekalipun nggak usah. Mungkin Anda butuh istirahat. Mungkin Anda butuh tidur. Mungkin Anda cuma butuh air putih. Mungkin Anda butuh cuma air hangat. Mungkin cuma butuh madu. Nggak usah langsung-langsung makan obat.